Dógar an post an teachtain seo go dteach ag ardú 20 cent ar Costas stampaí náisiúnta. Beidh Costas €8.50 ar stampaí náisiúnta ón tríú lá de bhí feabhra amach. Teach ag ardú ar Costas stampaí idirnáisiúnta chomá, ach cén bhá. Well, tá na Costas ag ardú ar fud na chorpa agus mar le sin tá sé Éirinn níos Costasaí, litricha a seolú, a seachadú, a bháú agus gach Costas a buineann leis na litricha go léir. So mar sinnde is gá dúin ar an drochar airgid sa bhreis chur ar phraghas. Ach cad a cheapan daoine óga faoi na háirdathe seo. Tá cothaméachta bheith ar phraghas an stampa mar níos é fearálta ar gach duine. Tá mó ar brilla freisin mar seoil si litricha go minic go dtí a dtreathcha na America. Níl is gom an bhaid daoine ag seoil litricha ag de bliana. Ceapam go bhfuil litricha an tábhachtá agus ach tá rifost an má freisin. Tá technoíh go hinnta go gcuirnta níbíon an thuiscin céin ag gach duine chun saoú sud geart. Freisin bíon sean daoine agsú le cuairte as fuist.